Awˉ lawˉ peuˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la pa taw, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ ha k'a a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shu ve yawˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo jiˇ laˬ leh bon lawˬ g'awˉ k'oˍ pui la ve, yonˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ ceˇ cawˬ yaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ yaˇ uiˍ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ hkuiˉ puiˍ te leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, a yehˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tawˇ pa haˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ htaꞈ g'a te maˍ ve tawˇ pa haˉ k'oˆ ve lehˬ, mehˆ g'uiˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Mehˆ g'uiˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ve yoˬ le. Mehˆ g'uiˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ nyi cehˬ g'a ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh ngaˬ hui yonˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ caˉ nawꞈ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ keu ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ, hk'a dehꞈ mawˬ tuˬ, hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ tuˬ awˬ pon, tawˇ pa haˉ te leh, yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve teˇ nyi le le g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve a shaꞈ hu tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, yawˇ hui yehˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ti taˍ ve, yawˇ hui ve a shaꞈ hpehꞈ ve a pehˉ meuˇ te iˉ shiˍ cehˬ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ tehˆ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi a pehˉ meuˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh jaˇ ve yoˬ. Teˇ yehˬ k'a le le a pehˉ meuˇ hko te caˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ chi a pehˉ meuˇ ve awˬ buiˇ awˬ hawˉ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve ceˇ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ laˬ k'o kaꞈ, a pehˉ meuˇ te cehˬ awˬ hawˉ lo mui leh, naꞈ uˉ te daꞈ ve haꞈ yuˬ piˇ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ taw piˇ leh haꞈ yuˬ piˇ ve, oˇ hk'e ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o, laˬ tiˆ taw piˇ ve hk'a shuˍ yoˬ leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ te leh hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ehˉ hkanˍ ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le g'a mawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, a pehˉ meuˇ te htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hk'a dehꞈ na g'a na shiˍ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˆ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hko htaꞈ haꞈ shaˉ leh hko htaꞈ daꞈ la piˇ shehˍ hpaˇ, hko htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo mui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ chi, awˬ te awˬ cehˬ htaꞈ maˇ tcuhˉ nawˬ daꞈ k'o, a shaꞈ teꞈ maˇ g'a, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ awˬ hawˉ lo a shaꞈ maˇ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ hpehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh nawꞈ la ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 leh 22, 23 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve bon yaˇ shiˉ yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ shiˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to pon maˇ ca, shu awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ biˇ la tuˬ g'a tuˬ awˬ pon haꞈ ve maˇ heˆ. Shu awˬ pon haꞈ ve, shu htaꞈ te piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ htaˇ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ htaˇ, haꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ leh ngaˬ hui hk'e le maˇ biˇ lawꞈ leh, ngaˬ hui aꞈ kehˉ i jaˇ ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ g'aˇ nuˇ jaˇ ve, ngaˬ hui hk'e le maˇ daꞈ ve, ngaˬ hui hk'e le maˇ shiˍ ve chaw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve chi agape k'oˆ ve le, maˇ peuˬ maˇ leh ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˉ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw ceˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ, ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ tehꞈ, awˬ htaiˍ oˇ ve hk'a gaˬ haꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ tuˬ, haꞈ piˇ puiˉ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ha lehˬ ve, ha lehˬ ve awˬ shiˍ, ha lehˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve chaw teˇ hkui teˇ ceuˬ, teˇ hkui ha lehˬ a, teˇ hkui maˇ ha lehˬ a. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve chaw co co maˇ yeˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a leh, nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ ve, co co ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve htawˇ pa taw ngaˬ hui ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ sha ve awˬ shiˍ ceˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ. Dawˇ sha ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ, yaꞈ daꞈ ciˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve leh gawˇ lehꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve k'oˆ ve lehˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, nyi ma haˆ haˆ maˇ luˬ puiˉ ve, nyi ma zuhˬ ve cawˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Aˬ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, laꞈ haˉ nyi ma maˇ zuhˆ, laꞈ haˉ nyi ma maˇ luˬ, laꞈ haˉ maˇ te, nyi ma zuhˆ ve na-e ve naˉ, nyi ma zuhˆ ve na-e ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ haꞈ k'aˉ ve, haꞈ k'aˉ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw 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 haꞈ k'aˉ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ k'aˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve ceˇ. A shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ, shu awˬ pon kaꞈ daꞈ ve htaꞈ te puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve awˬ shiˍ, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ shiˍ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ yanˇ le le daꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui daꞈ leh aˬ mvuhˇ teˇ hkui maˇ daꞈ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve, teˇ yanˇ le le kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve, daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ shu htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ kaꞈ shu htaꞈ daꞈ ve kanˉ te piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha maˍ laˇ chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ shiˍ teˇ shiˍ ka tiꞈ yeˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ shiˍ, yonˍ ve nyi ma, nyi hk'aˇ suh ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yonˍ ve maˇ cawˬ leh nyi hk'aˇ suh ve maˇ cawˬ k'o lehˬ, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ maˇ g'a. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yuˬ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ tuˬ, ka tiꞈ yeˬ ve a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve awˬ shiˍ hk'a biˇ nawꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ nyi ma nuˇ nehˬ ve, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ te puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve le. Shu awˬ hk'aw lo uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te gaˇ ve, shu htaꞈ maˇ yawˇ maˇ yaꞈ te gaˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te tuˬ, shu htaꞈ yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ te puiˉ tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ maˇ te. Ngaˬ hui lehˬ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ gaˇ heuˆ gaˇ k'oˆ k'o, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ laˇ teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma lehˬ haw haw chiˇ chiˇ hiˆ hiˆ naˇ naˇ k'ai puiˉ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve a loˍ leh ngaˬ hui ve nyi ma haw haw chiˇ chiˇ ve hiˆ hiˆ naˇ naˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tiˍ g'aˇ ve chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ leh, chi hk'e ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ nawꞈ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui lehˬ awˬ tehˬ na G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh, a yehˬ uiˍ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ma taꞈ hk'aˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ leh, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ nawꞈ daꞈ ve, a shu yawˇ te gaˇ hk'e le te, a shu yawˇ chehˇ gaˇ hk'e le chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5:19 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, teˇ maˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve ceˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve, shaˉ hoꞈ k'oˆ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kehˉ awˬ hpfuhˇ teh leh, G'uiˬsha kehˉ taˍ uiˍ jaˇ ve yawˆ yan jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ awˬ pon shaˉ hoꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma le ngaˬ hui aꞈ kehˉ a yehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a yehˬ uiˍ jaˇ ve, taˍ uiˍ jaˇ ve, yawˆ yan jaˇ ve, cuˇ chehˇ ve, peu chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve shaˉ hoꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a peu leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a cuˇ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ neˇ te ve ceˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo neˇ maˇ g'a te. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, neˇ kaꞈ te chehˇ sheˍ ve ceˇ. Neˇ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve le, neˇ htaꞈ ca na nyi ve, ca mawˇ nyi ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo neˇ te ve, mawˇ te ve, faˍ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te. Awˬ lawn k'o, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ peu chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ neˇ awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, neˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a cuˇ maˇ g'a te tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ daꞈ ve ceˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ g'a caˇ daꞈ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo caˇ daꞈ ve maˇ jaˇ le. Haꞈ pehnˇ ve i k'ai yawˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Caˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, dawˇ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve, hpaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve, bawˇ daꞈ yaꞈ daꞈ chaw daꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo caˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a te tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ g'a te. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ shu ve mawˇ htaꞈ maˇ g'a sheˉ lai ceˇ. Sheˉ lai ve nyi ma maˇ g'a cawˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shu yawˇ keunˍ daꞈ ve hk'a shuˍ awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh chiˇ mvuh puiˉ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw puiˉ tuˬ loˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ nyi mawˬ ve htaꞈ pa taw, shu cawˬ taˍ ve awˬ bon htaꞈ ceh tiˉ nyi leh sheˉ lai ve heuˆ gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi puiˉ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ nyi mawˬ ve chaw k'o, shu htaꞈ, shu g'a taˍ ve awˬ bon htaꞈ maˇ sheˉ lai puiˉ ceˇ. Shu mawˇ sheˍ shu jeˬ htaꞈ maˇ g'a sheˉ lai k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ nyi ma nuˇ nehˬ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ ve maˇ g'a te. Suhˍ maˬ teˇ maˬ nyi ma zuhˆ ve maˇ g'a te. Ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ puiˉ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hiˉ maˬ teˇ maˬ tawˇ g'awˬ daꞈ ve maˇ g'a te. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tawˇ g'awˬ daꞈ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve maˇ g'a te. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a na g'a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a maˍ piˇ daꞈ ve yoˬ. Hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ ve maˇ g'a te. Awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve maˇ g'a te. Awˬ moˍ shawˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve maˇ g'a te. 11, hkawehˉ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ. Hkawehˉ daꞈ ve maˇ g'a te. 12, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ ve, caˇ ve dawˬ ve bvuhˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te. Ha lehˬ tuˬ te peuˬ te lonˉ ve, te peuˬ te poˬ te leuˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ g'a te tehꞈ, 13 maˬ hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ teˇ hpaˍ g'a ha lehˬ a k'o, awˬ poˍ lonˉ k'ai ve le. Zuhꞈ dawˬ bvuhˇ k'o k'awꞈ ha lehˬ jaˇ k'o, teˇ pawˆ dawˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve k'awꞈ tawˆ la ve, dawˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve peuˬ a laˇ k'o, teˇ pawˆ hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ ve k'awꞈ tawˆ la ve, hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ ve k'awꞈ peuˬ a k'o, awˬ moˍ shawˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve le. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve kaꞈ, keu daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e le nyi sha ve hk'e le g'a te ve yoˬ. Awˬ poˍ awˬ leuˉ maˇ g'a te tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve, k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ceˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tehꞈ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ g'a ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ pa taw, tawˇ pa haˉ htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a nawꞈ tuˬ awˬ pon tehˆ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai ve gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ bvuhˇ daꞈ ve, kaˇ cawˬ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Saˍkehˇ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ leh, paw sha jaˇ ve shaˍ hteˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ pa taw, shu nyi bawˬ jaˇ le. Shu teˇ pun shaw tcuh k'o nyiˇ pun shaw ve, shu htaꞈ heˍ jaˇ ve nyiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ shu nyi bawˬ jaˇ. Teˇ nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ Saˍkehˇ chi g'a kaˇ leh, a shu leh naˉ shiˍ gaˇ pa taw yawˇ g'euˆ k'ai leh ca nyi ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ nehˉ jaˇ pa taw, chu jaˇ pa taw, yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ k'aw jaˇ lo cawˬ ve hpaˇ luˬ cehˬ awˬ hk'oˆ lo taˆ e leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ-oˬ, yaꞈ laꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ ve aˉ hk'aw lo k'ai leh, nawˬ aˉ hk'aw lo ca haˉ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, awˬ hk'awꞈ shaw caˇ ve awˬ leuˉ awˬ leuˉ shaw laˇ leh, nyiˇ caˇ baˆ caˇ laˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te caˇ laˇ ve awˬ hk'awꞈ shaw paˍ lonˉ a mawˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ ha lehˬ tuˬ maˇ heˆ le. A lo, awˬ hk'awꞈ shaw paˍ lonˉ laˬ awˬ lawn nyi bawˬ tcuh k'oˆ leh hpaw-e tuˬ yoˬ, jaw k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Saˍkehˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh, Saˍkehˇ htaꞈ kuˬ piˇ leh, Saˍkehˇ htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ ve, Saˍkehˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ca haˉ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shu nyi bawˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, shu shawˍ baˬ ve, awˬ hk'awꞈ shaw paˍ hpehꞈ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha lehˬ maˇ shawˍ baˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ shawˍ baˬ. Yawˇ ve aˉ hk'aw lo sha hteˇ yehˬ, jawˇmawˇ yehˬ maˇ k'ai k'ai te leh, awˬ meꞈ hponˇ cawˬ ve chaw yehˬ maˇ k'ai k'ai te leh, awˬ hk'awꞈ shaw paˍ hpehꞈ ve Saˍkehˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca haˉ leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ ca mui daꞈ piˇ ve, Saˍkehˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shawˍ baˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍkehˇ hk'e ve nyi bawˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ shawˍ baˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve lehˬ, shawˍ baˬ ve maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ shawˍ keu ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍkehˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, Saˍkehˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ chawˇ meuꞈ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve hteˇ cawˇ jaˇ ve chaw k'oˆ ve htaꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ caˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ lehˬ yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ k'awꞈ mawˬ la ve yoˬ ceˇ. Yawˇ ve awˬ to htaꞈ yawˇ k'awꞈ nyi mawˬ la ve yoˬ ceˇ. Yawˇ lehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw, yawˇ lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw tehꞈ yawˇ k'awꞈ mawˬ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh yawˇ ve kanˉ te hk'aˇ lehˬ maˇ daꞈ lawˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve yoˬ lawˬ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ to, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yawˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ lehˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ lehˬ maˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Saˍkehˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo mawˬ la shiˍ la ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la le k'oˆ k'o, nyi ma nuˇ nehˬ ve k'awꞈ cawˬ la ve, haꞈ pehnˇ ve nyi ma k'awꞈ cawˬ la ve, shu htaꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ ve, shu htaꞈ haꞈ ve, shu htaꞈ, shu ve mawˇ jeˬ htaꞈ shaw yuˬ ve, shu ve mawˇ jeˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve, shu ve mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ ve nyi ma chi awˬ g'aˇ i k'ai ve ceˇ. Shu ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheˉ lai ve nyi ma mehˉ k'ai ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ leh shu htaꞈ awˬ hk'aw shaw ve, shu ve mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, shu mawˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve, shu ve mawˇ htaꞈ nyiˇ jaˇ paˇ caˇ ve chaw, heˍ caˇ ve chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ nawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo shu htaꞈ haꞈ k'aˉ piˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ la ve, shu htaꞈ ga piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve, shu htaꞈ tanˇ piˇ luˬ piˇ gaˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ cawˬ la ve, shu ve shu mawˇ htaꞈ sheˉ lai ve nyi ma teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ i k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍkehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ k'aˉ, daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ pa k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te pa k'ai le k'oˆ ve htaꞈ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19 hiˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍkehˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve geh naꞈ uˉ te leh yawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ muiˬ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ lehˬ tuˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ hk'a gaˬ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ hk'a gaˬ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ heˍ caˇ taˉ peuˬ k'o law k'o kaꞈ, awˇ pun hk'awꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ yawˇ g'a heˍ caˇ taˉ peuˬ k'o kaꞈ, awˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 10 pun teˇ pun k'oˆ ve maˇ heˆ law. Awˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ piˇ-a k'oˆ ve yawˇ g'a heˍ caˇ k'o kaꞈ, teˇ pun hawˬ heˍ caˇ k'o kaꞈ, awˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ piˇ-a ceˇ. Hk'e k'o mawˇ jeˬ kaꞈ teˇ hkoˇ k'awꞈ piˇ tuˬ sheˍ ceˇ, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ. Teˇ hkoˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, yawˇ heˍ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pun heˍ caˇ ve chaw htaꞈ awˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ piˇ-a k'oˆ ve chaw, awˬ hk'awꞈ shawˉ paˍ Saˍkehˇ lonˉ chi hk'aˬ hk'e caw caw paw sha leh naˍ shiˍ le. Paw sha jaˇ ve sha teˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ Saˍkehˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo i k'ai leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve laꞈ shawnˍ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ Saˍkehˇ ve nyi ma, Saˍkehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Saˍkehˇ lehˬ teˇ naꞈ htaˇ k'o, paw sha jaˇ ve chaw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ awˬ hk'awꞈ shaw caˇ ve chaw, shu ve mawˇ htaꞈ yuˬ caˇ ve chaw, heˍ caˇ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ pa k'ai leh, shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve, haꞈ k'aˉ ve, tanˇ piˇ luˬ piˇ ve, pehˬ piˇ ve, ga piˇ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ Saˍkehˇ hk'a shuˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, pa kuiˬ pa cawˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve lehˬ, Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ chaꞈ chiˆ jaˇ, haiˬ jaˇ leh venˇbaˆ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraˆ venˇ htaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ tsuhˇ baˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Lawˇtaˍ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ poˬ piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraˆ venˇ chi hk'aˬ hk'e caw caw venˇbaˆ uiˍ leh chaꞈ chiˆ leh haiˬ le k'oˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˇ ve Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraˆ venˇ htaꞈ a ciˉ taˇ te guˬ laˇ k'oˆ leh, daꞈ ve kehˬ ve chaw 10 g'aˇ cawˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, venˇ chi htaꞈ nawˬ maˇ te guˬ laˇ hehˉ laˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui venˇ chi nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve chaw 10 g'aˇ cawˬ kaꞈ, yawˇ venˇ chi nyiˇ maˬ htaꞈ maˇ te luˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, daꞈ ve kehˬ ve chaw 10 g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ venˇ hk'aw chehˇ ve yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw, haiˬ ve chaw, chaꞈ chiˆ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ ciˍ yan leh G'uiˬsha maˇ toꞈ baˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Lawˇtaˍ ve yehˬ k'a htaꞈ ponˬ piˇ kaˇ jaˇ ve pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ hpehˇ peu leh ca shiˍ tawˆ e tcuh ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve, Lawˇtaˍ-oˬ, nawˬ ve awˬ maˉ paˍ leh nawˬ ve yaˇ miˇ leh nawˬ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh, venˇ chi awˬ hk'aw lo haˆ haˆ tawˆ e loˬ. Taˇ te chehˇ, haˆ te k'ai loˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve. Lawˇtaˍ yawˇ ve awˬ maˉ paˍ te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai leh k'oˆ piˇ ve, Venˇ chi awˬ hk'aw lo haˆ haˆ tawˆ e loˬ ceˇ. G'uiˬsha venˇ chi htaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ piˇ ve. Yawˇ awˬ maˉ paˍ teˇ hpaˍ maˇ na yuˬ ceˇ, maˇ na ceˇ. Yawˇ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ haˆ haˆ tawˆ e loˬ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma leh awˬ yaˇ teˇ g'aˇ chi haˆ haˆ maˇ te ceˇ, haˆ haˆ maˇ tawˆ e ceˇ, haˆ haˆ maˇ k'ai ceˇ. Awˬ lawn k'o, Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraˆ venˇ k'oˆ ve chi daꞈ jaˇ ve venˇ hpehꞈ ve ceˇ. Iˉ kaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a leh, G'uiˬsha ve hko hk'a shuˍ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'a shuˍ daꞈ jaˇ ve paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Lawˇtaˍ leh awˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi venˇ chi ve haˆ haˆ hpaw tawˆ e loˬ, G'uiˬsha aˬ miˍ tuˉ baˬ pfuhˍ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, haˆ haˆ maˇ k'ai ceˇ k'oˆ ma. Na na te chehˇ ve maˇ tawˆ e gaˇ ve naˉ e le. Daꞈ jaˇ ve paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ pa taw, chehˇ sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ pa taw maˇ tawˆ e gaˇ. Hk'e pa taw, maˇ haˆ haˆ maˇ tawˆ e k'o maˇ hpehꞈ tehꞈ dawˇ ve pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ chi yawˇ ve awˬ miˇ ma leh awˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh g'awˬ leh oˇ venˇbaˆ hk'a gaˬ g'awˬ tawˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ shaˍ piˇ ve, Nawˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ taˍ ve hk'aw lonˉ oˇ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo haˆ haˆ te g'uiˇ taˆ e, hk'aw lonˉ oˇ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ haˆ haˆ k'ai loˬ. Venˇ chi hk'aw lo haˆ haˆ g'aˇ vaiˇ tawˆ e loˬ. Hk'awꞈ nawˉ taˇ k'awꞈ hpfuhˇ nyi mehˍ k'oˆ leh, tawˇ hk'a dehꞈ shaˍ piˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ laꞈ sheh hk'a dehꞈ sheh leh venˇ ve awˬ baˬ hpawˇ hk'a gaˬ sheh tawˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ hui g'uiˇ k'ai chehˇ htaˇ, Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve chi venˇ chi htaꞈ hk'aw lo cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ leh daꞈ jaˇ ve venˇ chi htaꞈ sheˉ lai ve pa taw, hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ hpfuhˇ nyi a ve yoˬ. G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ taˇ k'awꞈ hpfuhˇ nyi tehꞈ hk'a dehꞈ shaˍ piˇ taˍ ve, hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˇ nyi ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ hkuiˇ dawˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Aˉ lehꞈ hkuiˇ dawˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ sheh tawˆ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ponˬ piˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a lawˬ le. Chaw yaˇ ve sheˉ lai ve, chaw yaˇ ve heuˆ gaˇ ve, chaw yaˇ ve a loˍ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ gaˇ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ sheh tawˆ piˇ gaˇ kaꞈ, maˇ ponˬ g'a lawˬ. Sheˉ lai ve nyi ma chi miˬguiˬ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ lehˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ co co taiˍ taiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha tawˆ baˬ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ daꞈ ve awˬ k'aˉ, maˇ daꞈ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ chehˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ tawˆ baˬ tuˬ yoˬ. Shaw hpoˇ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la leh, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Yeˍsuˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ leh teˇ geh co caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi ngeh chehˇ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi ceˇ cawˬ yaˇ veuˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve bon hkawˇ g'a na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, teˇ shiˉ kaꞈ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.